Often we have to pinch ourselves to see if we're not just dreaming. But we're not. Papa, ek was 2 maande oud toe jy my laas vasgehou het. 'n oomblik soos in die foto, helder sonder verdriet. Daar was glimlagte oop en lig, maar skielik niks meer nie. Geen arms om my op te vang wanneer ek val nie. Geen handvertellings, nie seisoen. Toe is ek verloof en my het daar gestaan soos winterse klip. Haar woede liefde laat verstil, sy het jou geen ander keus gegee. So op Kersaand het jy met my na 'n ysige straat gery, my koffertjie langs my neergesien, sneeu teen my voete, toe ry jy weg van my. Papa liefde het vergaan en my hart het in 2 gebreek. Oeh, papa, as jy my net kon vashou, my veilig toegedraai het in daardie lang koue nag, gesê ek is lief vir jou my kind. Onthou jy steeds papa se meisie en my teruggetrek het na die altaar van die wêreld. O papa, as jy net al die jare 'n sterker man was, maar uiteindelik het jy my weer gevind en net eendag was al wat ons sou kon deel. My troue dag, 'n hergebruikte rok, hoed en sluier, jou dogter, papa, het probeer perfek wees sonder foute of vleier, maar 'n leesstoel het gewag waar jy behoort te staan. Ma se toren het jou weggesper, haar wrede stem het jou geboei. Geen trots in jou oë, geen hand om myne te hou. Geen kalmerende glimlach terwyl die musiek begin speel. Ek het vir die kamera geglimlach, jou naam in my hart geskryf, maar binne het ek gehuil, want jy was verbode om by my te wees, vir ewig en altyd. O papa, as jy net haar kettings kon breek, haar storms kon trotseer en my pyn kon verlig, sê ek's trots op jou en het jou so lief, jou meise te sien bloei, jou kind te sien groei. O papa, as jy net al die jare 'n sterker man was, maar aan die einde was daar net die een dag wat ons kon deel. Toe het die hemel op my geglimlag op 'n sakte Sondagmiddag, na jare van afstand. Papa het na my kom soek, het my gevind. Ons het omhels gepraat, vergewe gelag, tot die son ondergaan. Verlore stories het weer begin vloei, saam met trane en hoop. Ek het jou hart gevoel, jy het my trane gesien. 'n lewenslang leegte het begin heel word, deur daardie een dag van genade. Een kosbare dag, papa, net een te kort, te laat. Maar liefde het nog deurskimmer voor die laaste poort. O papa, as ons net al die verlore jare kon terugkry, geen mure tussen ons, geen storms van ma, geen trane meer, maar ek sal daardie laaste dag koester, veilig in my hart vir altyd, die liefde wat ons herneem toe jy weer vir my vind. O papa, dankie vir daardie een laaste kosbare tyd, jou klein meisie sal altyd dankbaar wees. Daardie Sondag was net myne en joune. O papa, as ons maar net kon, maar papa, ons het ons aan mekaar weer ontmoet, papa, in die hemel op 'n sonnige dag soos die. Tot dan papa, onthou ek het jou vergewe
en het jou lief. Ek is trots op jou. Jy het gedoen wat reg is, ongeag van wat ma van jou eis. En moenie vergeet om te bid nie. Ons sal mekaar weer kan vashou, maar sal weer eens nie daar wees om vir ons te keer nie. Papa, my gebroke hart klop weer sterk, alhoewel ek altyd sal huil as ek ons laaste dag onthou. Sal ek ook gelukkig deur my trane glimlag, want uiteindelik het liefde oor jaloesie, woede en haat gewen. Dankie tog, papa, dat jy my kom soek het. Dankie, papa, dankie, met soveel liefde tot ons mekaar weer sien. Jou dogtertjie weer eens, alweer jou gelukkige klein meisie, jou eersgebore dogter, jou klein Jenny. I love you, my darling. You're daddy's girl. Of course, he got to know his two grandsons too on that final day, and they were thrilled to see him. I've always said that if I could have bought that one precious day for Jennifer with all of my by then substantial wealth, I would have. But I didn't have to, as God saw fit to give Jenny that one special day as a free loving gift. Knowing full well that Jenny would not pass up that last opportunity to lead her dad back to him, which she did. Daddy, now we're part of the same family again, that of our Abba Father God. Thank you, Jenny, I love you. Jenny, please forgive me. I love you, Daddy, I forgive you. Jenny knew she'd never ever see the second most significant man in her life, her daddy, ever again. Goodbye, Jenny. This was the end of an era. Jenny was 40, her dad 70, and just like with our sad seventh forced farewell at Niagara Falls in December of 1978, Jenny's grief was unstoppable. Healing would take time, but at least she had me, our sons and our little dog happy to help her get over her grief. Many years later, on Father's Day, Jen managed to connect with her dad one last time, a very short phone call that we thought was impossible, but miraculously did happen, after which the old witch screened all calls to their home phone. But that's a story for another day. The lifelong sworn enemy of our love story died alone in Canada at age 93 in late 2024. Still as mean as ever, missed by nobody. Many times we've wondered what life could have been like if she'd been a normal mom, but she wasn't. As a result, we've lived an adventurous life. Having a determined common enemy focused us keenly on preserving our love story, something that the easy good life might not have done. So there's that to consider. By running away from mother in Canada back to Africa, I bet on you. I love you so very, very much. I'm all yours now. Please always love me, forever. Jen was 14. Without speaking, our souls connected. We were cruelly separated 6 times in 6 years. Jenny and me were separated a 7th time at 21. She ran away from mother in Canada at 22 to marry me in Africa. Jennifer was 48 when she proposed to me. We married a 3rd time in Montana, then ran far away to Panama.